Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay ngay. Di na nalasatan ti sakit na Manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos tita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na. Then siya, awanan tanak ko. Wan nga rod Nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men. Isa na trigger ti sakina. Ay, saan mo't Nanang? Manipod nagden na kami ti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko na nangruna iti masakitan. Kahit kasano nga tapokok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayon na. Kandi mo matlamasi kaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutang kidi ti mga alay ti yaya na ay oray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Hala, pagsaritaan tayong tulay tayong ton maitabonan ni Rosemary, Nanang. Ay, kano ka na, ti tabon ni ipagmaw, may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo nang asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mo't iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa aputot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta addadagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wen dandanit di na pa'y ipakitan nagidya po kumay. Kat apokok mo't nagijay. Ta anak ko ti amada. Bukbuko ng damutan nagijay putot ni Densyaw. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman na gudaw. Ay, nagrigat nga aklunan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik nam, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ka. Nga imunang asawa ni Densyaw. Ay, O kahit di alam to ti apo kam kada Densyaw. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matlamasi kaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyaw. So nga inalak mo't idi ti apo ko kenkwana, ta awan mangbantay. Ay, kaasimot dagita pokot ha. Awan inadan. Wen nga raw Ay, sapay ko ba at saan na mga sawa ni Densyaw, tanay? Duan dagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot oray saan kuman. Piun nga ron No mga sawa manan, di manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod iso nga oray saan kuman. Kat, anyat planom ita ading ko. Tana itabunan day di ipag. Umayak man pa'y lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katwan nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka ditoy, ta ditoy ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad ditoy no kayat mo. Wen mo't nga main Densyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko. Alaak jay anak mo ditoy tasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Hangam jakmot ngamin masango. Wen sa bagay, nairuam jay anak mo ijay balay da katugangam.
Taijay tinagnaedan na idi masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din dagiti kawus mo diti balay. Dito'y kan nga agnaed anakaw. Uwan tatang. Adda nga glidayak na da kidya balay. Taawan kan kadwa kidya. Naimbag nga oras mao, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mao. Ay adda, tatagudo. Sumra kayo Ay manak balasang kao. Tensyo, adda ni tatagudo. Uwan manang, umayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astama, din siya barok. Ay kwa, naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jak man amaw ti dayang anak mau. Nakelan nga magday-diaper pa lang. Kan kunak gaya mapan kunto ipapasta jing ipon nata. Dangadot ita dael na. Kan papokisak to kuma. Mabitla nga ro tayo nakmangalit ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayon ng basay ta. Naktuman mo ti pasyar jay anak mau. Naboring san nga gigyan latan ni balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar. Kan kumatang mo na ti gamit na kas jay. Ala, mabitla nga ro tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Uwan nanang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ka? Umay kunto kitaan no, madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo laang dayjay. Naakaran sa kadagi jay kaya ayam na. No daramida mo inton maminsanan Inton awan trabahom kas jay. Alangar nanang, tamangan no, ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay, basta mangtad kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay di agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitla nanang. Awan paila, jay kapsat maumayla. Awan pa'y matatang. Amangan nun nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasarunuan na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti doang nga anak na Sa bagay mo't diya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay diti balay nagdidwa akatugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas ta taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay mo't diya, ang emnosyak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na nagdidwa ang anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kani, amuyo mat nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mat anapatag kada tatagudo ka na na Delpina dagiti kakaan nakakadakwada. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo, tatang. Hala ako na kiti kawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyak, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kastaya. Ay kat addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni din siya kat ikasar na iti mabiet.
Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na matan tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamit Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid na nga allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na matikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagijay lataputot nanti pangibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi akatugangan na Maksayanan na allowance na kita anak na kada kami kan negudaw. Ay kit bayam mga asawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagtepo ko ta, Mari Delfina. Awan matkit di angam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay kit ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apa asyak lang ngay. Duwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyat tayo tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dura abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kami ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko namin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Ha? Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga mabalo manan ti anak ka ket matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, iso akinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarit ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet, Densyo. Ay na, agbalinak ta nasayat nga asawakan ka. Kan inadag iti agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo Carmel ba, anak ko? May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumaten akatugangam ni abalayan Dura. Kat siyempre, may katlumaten nga abalayan ko ka. Kat talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak kanlimel ba? May katlon to matay na putot mo. Sana balit, kabaalak asuportaran ang iti putot ko, tatang? Ay, wan. Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybayan ang iti anak mo. Ngamnay. Ang reklamo ng itidwa paya katugangam, ta nanayunan ka numanen ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan karbangan nga agreklamo, ta jakmat baybayan na iti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin na kasapulan da, tatang. Tingarod pagdanagan da, ket amangan ka no lumaksayan itad mo asuporta ng iti anak mo. Basta na salon atak lakit ti akanayon.
Saan to ang mapasamak na itatang? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan na nang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapul ang maamwam, tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw, numadan kayo iti anak. Ang mga numayaw awanan dagita po ko may kaniparigo daw. Saan na nang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay amo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka, Densyo. Densyo, dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan ak agtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pala ang timakamong agluto. Kan kadkadwak dito'y namapan kag trabaho. Uwin, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko iti balay. Tani, sayang mo't naglangan ak iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pala balay nga agnaad ni nanang ko. Ketwan apay kit di na saan. Di oray dito'y ngagnaad iti agnanayon no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan mo't latkat kadwana iti balay mi. May kawang awana kun ijay. Naimbag nga oras mo kabsat. At dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kabsat. Ha? Ay katwan. Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti day di anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta, aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na cake na. Ha? Sapay iur-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talagang dayur-urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukok kon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo. Wana nang. Tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutam kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang. Ada nakalasin na para iti dayta. Tay sob-sobram samot laangan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority. Tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adan din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni gudaw. Di kaunaan nakatugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kan ti anak ko. Tay sumanala na bartek. Imbagada idi asikati imuna akatugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. Ay, kwa. Ag-eskwila nga mina, hindi putot ng apukaw. Kat dumawat ako di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin mo't lakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ay, kat talaga kasta ta pagrebengan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba.
Tasag 25% kayumat iti dayjay a Delpina. Nay, apay nga yakas ta. Kahit saan matakabit na kitang may ka ni Delpina. Lora Rigay, dahil di anak ko kit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudnaw, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag dita kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlula ang tanak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang mati pa nagsasaum Natayan dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, nagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tangay bagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Ay, Tatang, gusto ko maraitan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam Densyo. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbi kita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kitkitaan da kayo Ay. ng kita tao di tarwar. Pepe! Ayan mo! Ah, Pepe! Ay, tangiwat yu man. Pumanukaw kay manditan. Anya ti pukpukaw yu aya. Kababain ka na iti karuba. Nakarariwawa kayaw. Mapukpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalamanan. Inala nga. Kinabawan yu man tinangikan yawn. Dala siguro dita pandag tipungan yu Awan mat, 5 taon na berbero kag ngamawamat. Inalam sa, inggatang mo iti arak. Ay, di yu man amo ti bagbagayaw. Kita niyaw dita pandag tipungan yaw. Awang araw! May bayan yun awanay. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am, inalaman niya. Saan nga raw? Lagulit kayo man na nakunak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak, tanusan idarom kayo. Agulimag kayon kunak nay. Kahit yung sakit ti. Maturo kayo. Didak pagpungtutan. uyo anak ko. Ingkanto man kita anda apong kan angkel mo di tabalayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo ni lulam itirapi Nangag mo day chay. Wala nang. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo. Amo na nga agkabaw ni lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe na nang. Di na maawatan ni Lola. Wan nga raw, siya kumatimapan. Ngam, nasakit pailaang matisikat ko. Marigata na ka magnanak ko. Ala, siya kung di mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, anyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jaya tao, agtatakaw. Asina, Apong? Day karobak ngagnagan ni ti Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, Apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ko. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Ang mga nadalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, Apong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, Apong. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragrag yung mga. Adda dito sirok ti kamayaw. Di kasama tagdigdigo sa Apong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga, digaws. Ngam di na kaya at uyaw. Natangkan ti ulo na ita nga apong mau. Kaya't nala siguro ti maay ayaw, Uncle.
Nalakamat la lamlamyungan niya apong ka. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan, di balayaw ni apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kan kwa na. Kanayon nakmut lang apaan. Saan nga agpakaturog? Katnay, kababain ka nagiti kaaruba. Nakar-ariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikaso kan kwa na. Anya, Kan kaslasan ngagdigdigos ni apong. Di mo't ngamin ay-aywan ni angkel. Apay ngay apapanawon na ni Nanang Ijay. Kat balay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid ijay ni Uncle mo. Tapno adda mga sikaso kenkwana. Kasta mo't timbaga ni angkel nanang. Kasarita yun to ah. Pasensya kan iti daytoy ang maibaga kabagis Pepe, ah? Di ka kumamasasair. Ngam awan balay mo. Iso anak ipagnaid ka kin ni Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad kadwana. Ngam itatag kabawan, papanawo mo. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom ngay. Saan ka papanawin manang sita? Pag naudek pa ila balayo ah, tanay, jak masikasaw. Kan di nakmut ladeng-tenggan. Di napatpatyan ti may bagbagakan kwa na. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikaso kenkwana. Eket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, ala nga rod ah. Kasimot ni Nanang no awan mga sikaso kenkwana. Iso sige, pag naudin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid may ni Nanang. Dong dong when can true unay unay. Apong. Maturog kayong rabiin. Sana ka makaturog. Kaya't kultiagan son. Indayunin Asus. kanto. Rabi ako mananta kayo. Itisi. Maturog kayo nuwain. Namay. Mandak nga rod. Anak kayat yung aramidag. Agkantawan no agsangit nga griyaw-riyaw. Ha? Sige nga ron. Agkanta kayo lata apong. Ala, agkanta kayo. I-video kayo man. Di kayo matlag pakaturog. Iso nga, i-video kayo man langan. Tul-tuludan kanto na lumamay pagamuanan ingkanto may libay. Apay, asino na bisita itay agsapa, sakka. Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger. Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ay, wait. Kasla agblablag samot tan di kabsat mau. Wen pangururayan na kano iti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan kwa na. Nagadungarudan na iti vlogger di lugar tayaw. Kat oray samot si kamanong. At damot nakitak a post mo. In-post mo mat jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat asino ngay nga tajay do akadwa ka nagbuya? Yaka mo ano asino di maysa. Basta siya ti maysa. May katlua ka ng buya. Anya? Kunada ngamin kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan ng awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anak kam aani uyo manong. Agblablag matlaan mo. Padak ba't labas si tibyos na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro nagtalon ti nakaisaltikan tigasat ka. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong. Ta yapload ko man nanang. Anya, ayun.
Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala ta makaparayaw da ngamin o duma. Isa padasak man kidi nga i-upload ti video ni Apong. Dong dong wen kanto unay intayunan kanto iti sinamay. Nane. Naglukon na dyan nga uyaw. Apa nga impos na ni Nanang. Nagano pati Diyos na. Nagloko na dyan ka nakakaon. Tilararaminan na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Adati ti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man ni tabalayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye! Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinum kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapit ti kastangar aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw da, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkantan niya apo nga ure baketan. Basta man jak. Jak kanunungan ti kastangar aramidam. Isardeng mau, tar aramidam. Uncle, no kasapula na yawid ko ni Nanang ijabalay, aramidag. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itultulok na ti kastangar aramidam. Imbis sa pribado ti panagbiag ni Nanang, ipapublic mo, Mike. Apay ngayon tulok yung ayawid na ni Apong ngay, Nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay am no kasta ti kayat na. Basta di na baybayan ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani Apong. Wen, inungungtan nakpay ah. Apay ka no nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y timarayaw ko nak ah. Ngam nagungatlat ta. Anyan. Malabaybay amon, taamangan no dayta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikinnaawatan. Iso apat gantalatan ti kayat na. Taamumatan ti ugali di ulitag mo. Naglaka nga agong ungat. Nanang, denggenak. Nagluto ak iti lugaw ka na, muan. Ita, impasangok ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay day ta kamera? Ag video ta, subuan ka, wan. Ah, Wan, kunam. awan. Iyon kon ti kamera, Nanang. Mao din na subo na ito, Nanang, wan. Ag nga ka. Aday ta. Nalpas ka na Nanang. Adto ti danawm, nay. Uminom ka, wan. Agkape ak. Uminom ka pa iti danom, Alan, uminom ka, wan. Kape nga road ti kayat ko. Manjak day ta. Ay, sos. Na, apay ngay at tinipay mo ti tasa. Awanan, naibulingan ti danawm. Kape ti kayat ko. Ay, mala. Agpakada tapay nga ro dito yung video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala, kakabsat. Aging galangin di tati, video mi tangal daw. Ketagyaman kami, tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit, Apay ngay nga gungat ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanam. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan nyo to'y inyapload niya, Uncle. Ha? Ni, video mo't ni Nanang dayta.
Uy, kung di ungat iti siya tinagaplod, gayam imapal. Ay nagloko mat day nga Uncle Mon. Kunana di na kayat nga ipubliko ti kabibiyag niya apong mo. Nang runa ita nga agkabawan, ngam inyaplod na mutan. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kadatayo nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagis yun na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na, diyak kumarabang nga istorya hindi kapsat ko. Nga mapunuanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap upload iti video ti iname. Ay, kasta ay nana. Apay ngay amasapol nga agungot. Di duwada ko man amang upload. Mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami. Masaukla ang balasang ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibidvidyo kini inang yung. Amin nga aramidan ni inang yung. Ibidyo na, sana i-upload. Kat baybay ano kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay nalami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Taiso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakita yan timulay yung iti aparya? Naksat matan. Di yun sa masipsibuganan. Jak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita ineng. Bisyak. Ay, sayang DJ Sapay adun nagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Aginanaakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wain, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man mo't vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y mo't nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagiti mula yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta agudwa tayo ito'y timaapit. Oray ko kam amin na, jak pagan ano na jayan. Ha? Sigurado kayo Awan bin na baw yan, tata. Uwan ko naklangarunan. Sibugam no magagat ka. Awan pa kibiyanga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Nini, makaraman ka kanyak no di kagtong paliti kayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uwan, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iun kong tibidyaw. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kantro, unay unay, indayonan kantro. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapo kini apong tireng. Gapo mutla kanyak Gapo ti bannog ka nga agid edit ka nagbidbidyo iti upload ka. Uwin angam dakal akatulungan nyo ni apong tireng anang paado ti views kan followers yo. Barang agbyag pa iti napaot tapno adda akanayon ti i-content ka ineng. Pepe! Umay nakpakananan Mabisi na ka! Diyak pa'y nangnangan! Makatawanan! Sige. Dahil nakpakanunan ni nanang ka ineng. Agawit ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak. Di nakmat pakpakanan. Day talagan kansyon ti araramidak dito yan. Makabanog mati paparamid mo.
Dinak mga rod pa kanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mo mo't kaya tikilaban kat jak nga rod masagot yung lutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang nga rod ni pangkapangal-ngal ko. Ang damot gugot mo, pagngal-ngal mo. Nakaarti ka mo tabak-baketan. Basta gawid akon. Di ka pumanaw ko Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Lidyaw. Agyan kayo lang dito. Ibatik to yung cellphone dito sa ngwanam na nga. Agkanta ka wan ta, aglive ta. Aglive nga? Live makita na kay ti ado ataw. Buyan na ka. Agkanta ka wan ta, inakitaan jay lut-lutuk apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay, pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugya mong tagkanta. Ta iyon konti live to FB. Sige, kansyaon. Dadarap-dapak, dagnanayon, nagitilailum kanya. Aday ta, panawan kayo dito yan. Rekta kando. Nay, ayan nga ta, dagiti mang buy-buya kanyak. Kuna na nga duda, amawamay. Awam makita ka tao dito, cellphone na. Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansunwan ta, mabanbanog akon. Tapno amuyaw, kanayon nakapilitan nga agkansun ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na, tanak. Layatan nak Di nakpay pakpakanan. Kani popopok nak dito silid ko. Kuna nang agkabawak ngam samot. Amok matibag-bagak. Adala ang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniyak. Promise. Anang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamanan, engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta na nang. Insardeng mong samad. Malang raw, nagbabay ka. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay jak nang nagtikanta mi di kusina. Kat nagpigsamad ti kansyon mo no ka. Nabanog nga ron, Mark. Ay, di ka mangmangan. Dahi ta, tidusam. Apay ayawid yun ni nanang. Kat mayat mo tibiyag na ditaw, manang sita. As-asikasok mo tanaimbag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontrakan ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuyang agpaiso na dyan, wanyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wan takanayon mo ti panaginom yu dito'y balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti kayo no ma'am, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat nga kabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di na amo ti bagbaga na. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaon min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pagin inuman da. Anya, kat kumusta nga ingataan? Diyak mo nanang. Mapanak iji ospital itamat lang. Umayak to mo tanak ko. Mari gata na ko nga kote kan ag sao. Wan nga rood kabagis. Una yun ti kasta nagbambanagam.
Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain. Babain na kada kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makatawan mo't ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan dak kuma. Mababainak kada kayo manang. Ala, sanan aday ti panunutam. Agpaimbag kakitde. Rosing bakit? Nakitam tay butas ka. Jak mat makita ni Jenang Ay, kabila. unay mo daytan Edo. Amin mo laki di mo damagam kada tao. Kat damagak lang at amang ano nakita. Awan nakita. Nukwa, isimpam ngamin dagita gamit mo. Tapno saan ka nga agbirok-birok no kasapulam. Nala, biro ka kijilikod. Amang ano jak lang nakita. Nakawarwara ka ngamin. Ultimo medyas mo, damagam amin kanyak. No saan siguro ang nakakapit day tauk-ukupam, damagam pa'y kanyak no ayan na. Ni Rosing mat. Tila ibang bagahan naman. Wala, tayo nakarod sa pulo na. Day tati kagurgurak nga. No adda di yung makita, damagan nyo amin kanyak, makasurod. Unay kat na asawa ko na ya. Napudot akanayon ti ulo na. Ay, no apay mo takasta tinagbalin nga asawak. Napudot akanayon ti ulo na. Unay mo't day ta ang maestrayon, tapamiting apamiting, awan laka meeting. Ay, masadotak amapan makimiting, ibagam iti maestram. Apay man nga ungtam ta anak mo na ayaro saying. Kasano pamiting apamiting dia maestrana, noan niya launay ti ipampamiting na. Kat nabayag mo tantay na udi pa nagmi-meeting yo bakit? At siguro importante nga ibagada, iso nga agpa-meeting damanan. Saan damot abastag pa-meeting latan nga awan gap-gapuna kayo? Di da pa'y isurat, ta ipawit da kadagiti ubing. Manaktak mo't day ta ang meeting. Ay kat mapankalat ta awan mo't pakakumikumam bakit? Awan nga, jak pa'y nalpas dagitay ipaspasok asab-sabong ko. Kasano kat di mo't makaid na nagtamula masamsabong. Disturbuam ti panagdakkel da. Ta alis kamot nga alis. No da makurso na daam apaso, yalis mo. Inton kwan, yalis mo manan. Ay awan bibiyang mo, ta saan asikat ti agbambanog amang yal alis kadagijay. Kaya't ko nga rudmat nga agpapada amin apaso dagiti mulak tapno napintas abuyaan. Akat kasano, mapan ka nga rod makimiting tanay. Ang mga no importante ti ipamiting da. Amumot nga da trabaho, jak makapan. Jak mapaneng, masadutak, makumikumak. Roseng, anyat kukwa, manak ko. Kitaan nyo nga isimsimpak dagito'y mulak, damagan nyo pa'y lang. Apay yalis mo man ang dagita mulam. Wen, tanaging pismat kinagatang ko. Kentap no agpapada ti kulor na tapno napintas abuyaan. Ay, nagligat mat nga ikatanday tuyan aya. Nay, apay, agpupudot kan sa manan. Ay na makapasurun nga rod, saan amalmalpas ti trabaho. Awan pa'y inanada taon. Aga aginana ka mga mabalin mo ginana no kayat mo. Takukwam mo ti oras mo. Awam mabus mo amang manmandarken ka. Kanada ka lang mat dito'y balay. Ay nauray adaak lang dito'y balay ngam adulat ta ti trabaho. Makabannog latta. Masikuranak no jak malpas dagiti trabaho. Apay aya akasta ka. Nakamisuot ka kanayon. Akaslada kanayon kaguram. Di ka pa'y umisaman. Nalipatam samot ti umisam anak ko. Kita man talangam na kas kalabakbaketan launa yan. Taungat mun sama kanayunan. Kan nakamisuot ka basta makita ka. Saan ka madakas tayo di balasang ka? Ammo mati umisam ide. Apay ay amadilaw yung amin. Masadutak nga rod nga umisam. Umisam ka kikden no maditimod mo.
Apay, agap apa kayo ayay ti asawa. Ay na di kay man agbalin aman na kibiyang nanang. Saan atila pa kibibiyangan nyo? Concern naklaang mat anak ko. Isungag damaga. Panawandak dito yan no awan ibagayo. Tani, jak makatrabaho no adamang buybuya kanya. Nga lang arod, mapana kundi ta store. Naidagasak laang. Anyat masidaro sing bakit. Di nabati ideal daw adinengdeng Nabanugak, jak makaluto. Ala, agmerinda ka pa nga ron. Ta madamdamata yun to namang malam. Nasapa pa'y matkit di Aden sangpet ko asyo pao. Agmerinda ka pa Ay, gastador kamot Edo. Gumatang ka iti kumpurme. Kat pasalubong kumot nga rod kada kayo iti anak ta. Bakit? Tapno maragsakan kamot Tani, kasla agloy-loy tapingping mo. Ta nakamisuot kamot ngami nakanayon. Bakit? Agragsak kamot Apay ay apilitan nakngagragsak. Katawan nga rod raragsakan. Madi tirik na kiti kasta ajar mo. Nagdagsan ni tirik na no kanayon ka na kami suot. Apay, ada ka di problemam kanyak? Ibagam tap na amawok. Anya ti aramideg, tap na agbalin ka naragsak. Ibagam, taramideg, bakit? Jak amukon ka. Drama ka manin ako na. Saanin nga uso day ta drama-drama? Adula amin. Apay mat na dya asawam idaw. 5 ba sa kijibalayo itay ngam nakamisuot kit dayn. Kasasaok ngam di pa'y sumungpat. Ay, jak manamoy ti da dyang asawak tatang. Saan kumot nga apaan, ngam kaslawan nararagsakan na. Amangan mat no kurang lang itila ilaw. Anya kurang tatang. Kat no pirmi alailokin ko na. Uray saan analailo kanyak, nalambingak latakin ko na. Wano, di mo ikikan iti kwarta sa akas jay. Ikak, tatang. Kat no irimit ko amin na matmat gedakken ko na. Laglaka pa yung agong ungat no kwa. Ada tayo na minsan ngay nangaw da ija istor kat ay na nagarmalait mo tayo. Pinagsasawan na jay nang rabak ken kwa na. Di na ngamin kayat ni marabrabak day jay, tatang. Ay, bagbagam di asawam tanay. Ibabain na kamot no daduma. Siyempre, asawam lata. Apektado ka no, adda pa bainan na. Bagbaga akmaid. Angam isumat lata. Apay no sorpresaam. Amang ano kasta ti kayat na. Ti masor-sorpresa. Wano saan ikam iti pakakumikuman na, tanay. Diyan samot lang kami nagwalwalis iji balayo ti kukuenan. Unsa mayat sang agpaisaw no, da sa bali pakakumikuman na. Bareng masursuro na ti umisam. Panonotam ano niya ti pamayam, tanay. Kaslabim makitan iti hustaw. Tadimot umisam apulusan. Ne, anya dagi jay intulod da dito ang materyales. An-anom dagi jay Edo. Sorpresa ken ka bakit? Agi patakder tay ti pagtagilakwan di tasango ti balay. Adlanton pagin kamam, Rosing. Anya dayta? Agplano ka, asiksi ka? Di mo pa'y damagan mo't nga umuna kanya. Sorpresa nga rod bakit? Ay, awan dayta sorpresa. Kayat ko ngamin nga da sa bali apakakumikumam. Ay, mayat na. Tadanayon tinkam tayo. Okay, magusto mo lang. Kaya't mo, ti sorpresa kin ka. Katwan nasayaat mo, tani. Awan pa'y istor dito abanda. Adayot yayan ti istor dito. Isu nga rod aday tati na panunot ko. Kan aglako kay ti merienda. Fishball, kikiam, barbecue, bananakyo, kasya. Una, basta awan utang, Edo. Mabayag ka di pa iti order mi manang Roseng? Iti kami pa dito nga gururay manang. Ay nano, di kay makauray, mapan kayo iti sabali apag tagilakman. Ha? Di kay makaururay. Kat amuyo mo't nga ado kayo ang customer. Suruan nyo mo't ati makauray. Tamok ngamin ka first come first serve manang. Sorry da kami ngamin ti mo na nag-order iti fishball. Wan, ngambas-bas ti order ti si maruno kada kayo. Iso nga ino na. Nagado ti order yung. Iso nga inyo di kayo. Ngambabit lang mata. Malangaron,
Inton maminsan langan manang. Pumanaw kami. Aywan, pumanaw kayo lang. Awan na sakit abakrang ko. Ha? Saan lang mat ada kayo ti customer ko? Ado ti customer ko dita. Ading Roseng, agpaludak man. Naguray ka ni. Adda pa'y kuko. Ang adalod mo. Wen, adda. Makaunay ka. Tatunwak bi ito'y impatuno da barbecue. Niket, di ka agungot Ibagam itinasaya at Nagdadagulit kayo amin. Laklakayan kayo. Ngam di kayo makawawat. Ang damdamag aklang may. Anya ti maday ti panagdamag kwaya. Kit-kitaam nga dakuko. Ngam ising-singit mo day talod. Ha? Ay, makapa-stress kayo mat a customer. Di kayo makaururay. Agpautang ka man, Roseng. Mabalain ti umutang iti kape kan asukar. Day tamat lat paglaingan nyo mat abakbakatan mo, nana. Kumatama. Apay. Maditi umutang ditoy. Bawal. Awan ti utang. Manglugi kayo lang nukas na. Lugi negosyo. Bayadak met lang bigat no ikanak iti kwartak jay sumangpet nga anak kaw. Ay, inkay ijay. Awan pailat gimatgatang dito istor ko itangal daw. Ngambusatan nyo iti utang. Ay, mangmalas kayo man. Nay, ado tila kumita Roseng, anak ko. Ay, wan nga rod. Nagado ti ginatang ko apang merienda. Ngam ni, awan pa'y uray may sagim matang. Anya, apay ngay, wano ada na pananda. At dadamot, ngam lumabas-labas dalaang. Anya, Sapay mang manganda lumablabas dito eh. Pati ti istor ko, awan gumatangan. nay, apay nga tangay. Ay, amangan mo noong ungtam ida ngamin. Kana kami suot ka mga minakanayon. Kasano maawis mo dagiti customer mo ngay no kasta. Kat basol ko manan, amin matlakit di, ipabasol yo kanya. Kat awatam ka di ngamin dagiti ibagbagak. Ta para matlay ti pagsaya atam. Di ka agong tadagos no da maibagakan ka. Amiray sa mati kamalim. Ay, awan kang malik. No pa ka basulak ti saan ko apanagis-isam, awan bibiyang ko ditan. Isara kon ti istor, tawan met gumatangan. Adagim matang itay, ngam dayo. Di magaslaang, sapay 5 pesos lakin, di ti ginatang na. Kat ti pang merienda alakom ngay. Isardeng kumatan tanalugi ak iti manungal daw. Nagluto ak iti maituno, ngam awan met gimatang apulos. Ala, daken kaan, isardeng mong taglakaw. Iso na lang, ta sayang tinagpuunam bakit? Kandiyan na igatang iti materyales na yaramid nga store. Nagkuna ngamin abasta gumatang kalata adi mo pa'y ibaga kanyak. Nailawlaw-anon at akwarta. Ala nga ron, ilas mo pa nga ron nga ilako ti karga ti store, ta sayang. Iso pa ti maksaya malakaw. Sayang ti istoryaw. Nakasiran anak kaw. Wani nga ron tatang. Sayang talaga taadon tinagastos ko iti dayjay. Saan pa yan nasubot tinagastos ko ijay? Ay, kasalaw ka di adi malugay kat nakamisuot mo't ngamin jay asawam. Saan nagayam abagay, taglako na jay. Taabugan na mo't nagiti customer na. Wani nga ron Jak mat maisuro nga umisam. Talaga siguro akas dyan na. Una, hanggang nukas jay ti trabaho na, ti aglakaw. Suruan naman ti umisam Uray, kundit lako mga isam no isaw. Saan magtabugbog kawan na pa nagiti customer na. Jak manamoy ti asawak tatang. Kaslabak-baklayin na ti problema ti sangalubungan iti kasya adjar na. Imbes sa makatulong kay ti asawam saanan tanay seran ti pagsapulam Roseng. Inyaramidan na kay ti store mo. Ngam sinayang mo mat. Sapay mayat ti lokasyon ti istoryo dito Ado kumati gumatang. Ay nauray sa anak ng aglako, mabiyag kami nanang. May mayat kumamalaang ano matulungam di asawam. Nakaarsagid mo ngamin dagita atat nao. Basit lasa masakitan da. No ngamin kasta trabaho, suruam mat basit ti umisem.
Kan naalumamay a panagsao. Sana pasig nga inunget. Bugbog kawang pay ida. Apa dagiti customer mo. Ay nananang, ulitak uray jak ag trabaho, takabailan na kami abyagan ti asawak. Adda permanente at trabaho nila kay ko. Di uray ag tugtugawak iti agmalmalam kat mabalin. Ay, No didak kayat dagita atat tao. Adda ajak pagan ano ida. Edo lang kay, apay, di ka sumra kita. Awan trabaho maya. Masakit di tiyan ko, bakit? Hindi pala rabi na ito. Anya, apa yan ngay? Amangan numabisin ka. Day tangamin ka, tamaladladaw ka amang mga no dadumay. Natangkam ngamin tulong. Nabayagan na tiyan, marikrik na. Kimaroy di rabi eh. Kat, anya taramidan ta? Mapantay ti doktor? Wala tanay. Agkapsot ako na yan. Marikatanak, bakit? Alyat ko na ti Dr. Rosay. Inexamin dan ni Idaw. Wantatang, Apay ngagsangit kang ay. masapol ka nung agdialysis ni Edo, tatang. Anda problema iti kidney na. Alya. Ay sus, apay nga ay. Kasano da ito yan? Saan na makatrabaho ti asawa? Kasano kami paitan, tatang? Kan pangalaan mi nga iti kwarta busbusan mi. Alakit pagtitinulungan tayo, abalasang ka. Kaasibit nga rod si anak ka, no kasta. Bumulod akman iti kwarta yun, anang, tapagpunak. pagpuunam nga. Nga agla ko manan ija istor, Kan agluto ak iti pang merienda. Kapilitan nga agtrabaho ak tani. Saanan ang makatrabaho di asawa? Ang mga numasayang lang iti pagpuunam. Ang mga numalugi manon. Saanan nanang, ikarigatak nga ay dagiti sigod ang customer ko. Ah, Day tamat la ti amok apagkwartaan. Ti panaglakok. Tawan mo't sa bali ang ma-applyan na trabaho. nalangarod. Awagak di kabsat mo ija abroad. Agpatulong taken kwa na. Anda ngamin nang usarak iti kwartak. Jay kabsat mo ti makatulong kan ka anak ko. Barbecue, babalasang. Umay kay gumatangan. At dapay kan-kanan alakok. Napintas ka mo't gayam na umisam ka manang rusing. Agyaman nak aselya. Ayabam dagiti kakadwam tag merienda kayo. Ay, mapan kami kumadita bangir nga istor. Ang nang lukat ka mo manan, manang. Wen, tani kasapulan mo't amang ganda tao ading ko. Alan, ayabamon dagiti kakadwam. Ay kakadwa, umay kay dito yan. Ado ti magatang ditoy. Wen, umay kayon, babaros, babalasang. Ado ti mamerienda ditoy. Ano si customer mo ita, malasang ka. Wen tatang, bareng pumigsapay to'y pagtagilakwak. Imaduma, tilakom dito yan. Anda pa'y karkarnay, kanat-natay. Wen tatang, masapol nga agdubli kayo dak. Tapno mapaagasak ti asawak. Mala, agpili kayo laeng mga suki. Di kayo agbabain. Kasta, malasang ka. Umisem kang aglakaw. Kita rumwar pa ti kinapintas, no kasta nga umisem ka. Amukon ti teknik ti aglako, tatang. Kat nagmayat gayam tirik na, no kanayon ka nakaisam. Tanalagan ti baruhong. Uwen kan maingganyo ti customer a gumatang, no naisem ti rupa ti aglaklakaw, roseng balasang ka. Kumusta ka, nanak ka? Kastya, nakapsot tatang. Agpapigsa ka. Patib ka rin, ti pakinakam mo. Talaga kasta ti raramidag tatang. Katagyaman tada kayo amang patpatim ka kanyak. Imadumatan ti customer jay asawam. Uwan nga ron, nakasursurong aminan nga umisam. Wine, nasdawa kita'y nakita nga aglaklakaw.
Nalawa matingirsinan kadagijay customer na. Mabutang kami na malugi manantatang. Gapo iti panagmismisuot na. Isa sursuruan na kanon ti umisam. Kahit, kumusta ti panaglakom iti nagmalam bakit? Mayat na kay, ado tinaglakwak, nayunak tupay dagiti lako. Pasensyakan bakit? Saan ka pala matulungan? Naimbag tula no napigsa ako. Wen, di ka madanagan. Siyak matagtrabaho para kan ka. Bumawi akan ka itanakay. Saan ka naimot idisi ka ti adda trabaho na. Nagsingpot ka pa'y kanya. Ngauray ka nayon ka nga umtan idi. Saan ka nagbaliw kanya. Iso nga ita, bumawi akan ka lakay. Agpaimbag kawan. Uwan bakit? Kat agyaman ako unay. Ikararag tang agimbaga ko. Tatang, mga sawa ako. Ay na, di ka man nagbalin nga ambisyosaw, Bartulaw. Anya mo ten, namayagan ngayon kalik na iti anagan. Ng Bartulo kay pala Bartulo kanyak mat. Barbie, kunayo ka di. No babae ti asawaam, wine, awagan kay ti Barbie. Ngam no lalakin tumutla apadam, sanayin. Babae, ti asawag tatang. Ha? Agpasaw? Wan nga ron, yam amok to kada kayo. Kitaan nyo man no bagay kumutla ang tipukis ko nanang. Ay na, nagpukis ka manen. Anyaman apukis day tangay. Kunakmet apa at tidugam ti buok mo. Ad-ad na ngamin apumintas ka no at tidug ti buok mo. Gwapo ko na yung mata nanang. Da kayo mat. Makiasawa ka kit di ti lalaki, tapno aganak ka. Kasano ama ipaayan nak iti apo ko nagtumbo-tumboy ka mat. Apay, gaputa tumbuyak. Saan kayo na maipayan iti apo ko? Anyat kayat mo asawan. Agsikugak lata nga uray lakyanak nanang. Makiasawa ako niti mabiit. Ha? Anyat pakiasawaam nga ay. Lalaki no. Kat lalaki syempre. Numabalin la ko mga agkasarti dua babae. Nabayagan nga naramid ko. Ngamsaan mat nga na mabalin. Iso ang lalaki ti pakiasawaak. Ay na, nagsaya atin anak ko. No kasta at danobyaw, asinaw. Adda nanang, nabayagan nga da nagkinawatan mi. Inlimad mi lang ta, kasla kababain mat. Mabain kami ngam. Nakasagana kami na mangipublic iti relasyon mi. Isong agkasar kami kit din. Asino nga ro tinubyaw, taga-ano? Bayan niyaw, tayam amok to inton malang. Tay naksukunan. Ikuyog ko diti balay. Nanang, iso ti bagbaga kakaya nayat ko. Ni Barbie. Naimbag nga warasyon, ana. Agmanuak. Ha? Kasya nakatijos balasang ko. Ay, baro. Balasang kulatan, ana. Ay, isugayam ti. Napintas ni Barbie niya, nanang. Amo ka diyo naman. Amay sa abading ti kaya nayat ko. Ngam adun tikas kata kami. Anagasawa atumboy kan bading. May mayatan tikas ta makapagkasar kami. Kan makaanak kami, nanang. Uwan, matkit di sa bagay, wun. Adon ti makitkitak atumboy kan bakla nga aga-asawa. Kanaragsak damot. At dapay anak da. Una, nanang. Kat pagsasaritaan tayo kumantik kasarmi ka ni Barbie. Dumanon tayon. Dumanon? Saan nga ta nga isuda ti rumbang adumanon, anak ko? Ta isuda ti linalakyan? Ay kat mabalin lata. Tinapatag. Makapagkasar kami, nanang. Kakaragsaka, ti makamamukin ka balayan. Kasta akmet abalayan. Ay na, kamaudyanan na. Agkasarmut laengen ti anak ko. Ti amok saan makikasar. Takas jay mo ngarot ti kinatao na. Agpadata abalayan.
Uray jay anak ka. Ti amaw, ag nanayo na, alalaki ti karelasyon na. Ngam nabayag mo't gaya man, asininaan na di boyfriend na. Kat jaklaim pagaraw, at itumboy nga anak mo, ti makagasat na. Wan nga rod awan mo't kit didakas na tababae kan lalaki damhut. Wah na balayan. Mayat nga raw ti panagtumpong da. Laragsak ka kadimat lang, di sidong ko, Tommy, honey. Kap-kap na kan nakadimat lang asawa. Kat syempre Barbie, honey. Saan ka basta makikalay sa kan ka, no saan ka kap-kap na kan ngagbalin nga asawa. Agyaman of Tommy. Sapay ko mga ron, tadi nakto isukat iti sa bali. Ay na, din tumapasamak na ita Barbie. Nagkasarta pa lang aron, nulukwan ka matgayam. Si kakit diya. Naipapaskon, tinaglalaki, edi single akpay. Iso kayat kon tagsimpa, kayat kon nga urnusan ti biyag ko. Ori siyak mata. Bumakit kan lumakaitan. Isong agbalbaliw ta kuman, Barbie. Naimbag man ta nakapasyar ka abalayan. Wain, tao mayak mo't umiliw abalayan. Kan inawagan dak dagiti ubeng. Umayak ka no pumasyar. Okay, kumusta ngay dagiti anak ta? Kumusta ti panagdinada? Mayat mo tabalayan, naragsak da adwa. Agtintinulong da nga agtrabaho dito uneg ti balay. Kanukas jay amapandag trabaho, agkuykuyog da, kan agkuyog dan tumanen nga agawid. Aya, mayat nga rod, ano kasta? Okay, anda ka din nabukal nga apo ko ta balayan, ha? Awan pa'y matibagbagada kanyak. Numasikugan nito may abalayan. Isumat lata ti panagbadbado da. Kasla lalaki lata ti anak mau. Kat kasla babae lata mo't jay anak kaw. Ay na, saan da siguron mabaliwan ti kasjay nga style da abalayan. Patinto pa'y tigtignay da, kat awan nagbaliw. Basta naornos na lakit ding agpadpada. Saan da nga agap-apa, mayat lata. Iso anjak pa imbaga kada kayo daytoy nanang. Tati kayat mi kini Barbie. Dua kayo kini tatang amakang ngagiti sorpresa mi. Ha, anya day ta anak ko. Anya nga day ta sorpresa yaw kada kamay. At danton apo ko yo, tatang, nanang. Ha? Agpaiso anak ko. Wen nanang. Ay natatang, nanang, agsagana kayo. Tapag sinublatan yun tong awiren, tiyo mo ng apo ko yo. Agpractice kayo nga awir. Tawalo, tinagtulagan mi nga agbaling nga anak. Na, unay mo tawalon ngay. Uray talo, wano upat, mabalinen. Uray siyak nga rod. Uray dua pekit diya. Wano talo ti kayat ko ngam. Walumot ti kayat ni Barbie. Oy na, nariga, tipasit nga anak. May mayat niya ano, ta naragragsak. Basta siya, walo, ti kahit kung agbalin nga anak. Period. Maganta yung Tommy, nakagao kami kaninanan. Awan ganas ko ang mga Barbie. Diyak kaya ti angot ti bawang kan sibuyas. Kan dyan prito yung amasita nagbangsit. Nagbanglunto pay. Di na marinate a pork chop da jay. Di met paboritom da jay. Madi ti angot na. Anya nga rin ti sidam nga. Tuyo ti kayat ko. Kan sana prito. Naituno at tuyo. Ala, in ka nga rin dagdaram usan. Bumangon ka ditan. Kita aman tayo suraem. Nagulo-gulo tabok mo. Naglanit pa yan. Ken manungal dawan na di ka nagdigdigos. Di kan sapay nagtututbrasen. Diyak kayat ti angot ti sabon. Shampoo kan toothpaste. Anya? Kastoy gayam ti aginaw. Nagrigat.
Grabe. Jak ni namnama kastoy karigat aginaw. Agsarao pa yan ti tiyan ko. Kasano adyag saraaw, kat di kamot ngamin mangmangan. Saan nga ron matasumrak ti makan? Nagdagsan ti bakik Barbie. Agit dalang ti kayat kong aramidan. Ay no, nagdakkelin ti tiyan mo, Tommy. Ay, wan nga roda. Nagbayag mga orayan ti panagpasngay ko. Masikuran ako na nakabistida. Mabiiten nga orayan ti panagpasngay mo. Kabalak nga tataganak iti normal, Barbie. Kabaalam, si Kapay. Nagrigat gayam tagsikog. Narigrigat man siguro taganakan. Agans ka sa nabali ta malampasam to dayta. Maagasan to amin narigrigat mo no makitam ti ipasngay mo nga anak ta. Anay ko! Kasya na kumapo! Anay ko! Matayag saan? Inarumar ka na anak ko! Manjakon! Manjakon! Tommy, agreeing ka pa'y tamangan ka. Napaksuya na kiti husto, Barbie. Nagrigat taganak. Kunak no mataya kun. Sa nabali ta nakanakan. O, kita ti anak ta, nagwapo nga ubing. Kayong ingas ta adwa. Wan nga roda. Nagtangos tagong na. Imalakan ka na po daw. Kung nagtumad ngamin kang ka, anapipintas, kan nagugwapo, ti agbalin nga anak ta. Kasla marikrik nak pa ilang tirik nak idi nagpasngayak. Jak malipatan. Nagrika ta talaga. Kastala ka no, iti damo. Ngamin ton may kadwa, may katlo, may kapat, wano may kalima, may aton. Na nakakantong nga kanak. Manjakon, Barbie. Huston ti may isang anak ta. Ay, saan kurang ti may isang anak ta. Kaasi ti anak ta na awan kadwa na. Ken sayang ti kinataer, ken kinapintas ta no saan ta ngagpaado. Nagrigat mat nga rod. Basta manjakon. Oren yat mapaspasama. Ay, nagwapo mo to'y apukotan abalayan. Ay, kaing ingas na iti anak ta. Wan nga rod. Ad-ado ti imalaan na kin ni Barbie nga anak mo. Nagpudaw ken nagtangos ti agong na. Naging nalaan na abalayan. Ay na, oray sa kadusina siguro ti apukot na. No kasto'y kagwapaw, ay na, makapaayat ket nga ta. Siguro no babae ti anak da napintas. Lakit di Ay, iso nga agpaaduda kumatap no umadaw ti pulida. Tommy, dakkelan ti anak ta. Duan ti tawin na, mabalin manen. Mabalinan ti. Mabalin manen nga adyan Ay, orewawan. Manjak nga rodon, Barbie. Anya, nga may sapal at anak ta. Mayunan tamit Uray saan nga ruda na walo. Uray upat latan. Dua lalaki, kan dua babae. Manjak nga rodon. Oray pilitan na talaga manjakon. Saan mo ta si kati marigatan nga agsikog? Iso nalakalakan kati mangibagay ti kasta. Di mo ngamin marik na tirik nak nga ganak. Saan mat ka nung agpapada tirik na ti panagsikog? Adda narigat, adda mat saan? Ay, basta. Manjakon no kunak. Manjakon. Period. Papanam, Tommy. Mapana ki Clinic. Agpasuro akman no niya tirumbang nga ramidok tapno saan akon ngagsikog.
Anya? Ay saan? Di ka mapan. May sa pala di anak ta. Nayunan ta pa yung oray dua. Manjak nga rodan. Apay ay adagulit ka. Sige, oray may salang aruden. May sa pa yung babae, tap na da pang beauty queen nga anak ta. Bye-bye amon day ta. Nagrigat tag si Kugkan aganak kunak manen. Sige, mapana kon. Aldawan. Oh, apay analiday ka asimrek dito'y parlor, Barbie. Awan, Maxine. Amamukan, Barbie. Saan ka ang sigod akas na? Sigod anaragsak ka, tunggal sumrek ka dito'y parlor. Adda ka di parikot mo. Nagapa kayo iti asawam? Ay, iso nga ro na ng asawa akit yung babae, tap na aganak kami ti ado, ngam di namat kayat ti agsikugan. Anya, apay nga ikat nagubing pailaang mati asawam. Wala nga ron, aganak pa iti limaday dyan o kayat na. Ay, oray kumano ikanak pa iti maysa, tabaring babae, taurin muston, angam di namat kayatan ti agsikog, marigatan ka no. Kat ay aywam kasaritam ana imbag. Ay no, apain nakno dahi tati pagsaritaan mi. Isa may bayakon, makapadismaya. Rabin ngam awampay lang de dya Barbie nanang. Apay, di na imbag at rason no apay ang marabyan manen. San ngagtetix de dya kanyak nanang. Nagbalbaliw san dya manugang yung. Timam na imuton. Apay, agap-apa kayo ay anak ko. Timutlasaan ko na panagsikog tisan may pagkinkin na awatan. Ay, apay, talaga ka din adi mo kayat ti agsikog, anak ko. Saan nga rodan? Nagrigat. Manipod iti panaginaw, aging kay iti panaganak. Nagrigat, pati panagtagibi. Amangan no day tati gurguraan na. Iso ako nam akaslat ti mam na ayan kan ka. Diyak ka mo Ngun siguro Nga muray guraan na kon. Basta diyak kayatan tagsikog. Huston ti may isang anak mi. Ibaga man tagpaiso kanyak Barbie. Aglalaki kanya. Di naklapdan iti kayat kong aramiden, tawan matlat pakibiyangam kanya kon. Tilakay kayat mo ti masursurot. Kat, pudno nga ron nga dalalakim, kasta ka di. Maturog takit din. Makaturturog akon. Namanugak iti trabahok. Barbie, namin adun ang nailawan ta. Kasanon ngay numaaman ni Tommy ti may papan ka data. Awan karbangan ng agungan, tawan matlat pakibyangan na itiriknak. Sinakit din ata datang tiag din na Maxine. Anya, sigurado ka? Wan, napagpilian na, sikatipiliat. Tawiling kang agsikog para kanyak. Kaya't ko nga tiag paado. Na-develop mo tintiriknakan ka. Mauray bading ka. Kat nakasagana ak amang ipaay iti anakan ka. Ay, manak Maxine. Oy na, naimbagpaikin ka ta maawatan nak. Ngam dyan asawak, ay, di nak maawatan. Basta ikarim atakdaran nak ano agsikugak, Barbie. Wen, promise, Maxine. Barbie, kasano da ito yan? Masikugak matan. Ha? Talaga? Oo, sapay ko mata babaeng na ita. Oh, di ka madanagan. Ta sinaakon ni Tommy. Datan tiag din na, Maxine. No idarum na tangay. Kasarita ka na yung bag. Ipalawag ko tiya amin, tapno saan nga agaramin iti pagdaksanta. Awanan kay tibain. Ay, di ka itong paa. Anya ka matin Tommy. Traidor ka kiti nga asawa. Nagsingsing patak para kan ka kaniti anak ta. Nagbalbaliwak. Tap ng mga barwanan ta. Ngam kasta gayam tararamidam. Sorry talaga, Tommy. Ngam nailawan kami ka ni Maxine. Masikugan. Ay, yung paki mami na nagargarat mo ta pumanaw kan Barbie. Saan ka napagan ano? Pagkawanan na kuma, Tommy. Sapay ko mata maawatan nak.
Kasapula kami ti adong anak. Sorry. Babae timpas ngay mo, Maxine. Ang apay ngay, asan mo't ngay malay ti agong ta. Tolnos tamat ngagpadpada, ngam apay alupap ti agong ti anak ta. Ha? Kwa. Kanagpanata anak po daw. Ngam apay anang isit to impas ngay mo. Kwa. Saan pa'y amadlaw ita? Tabasit pa'y. Nakaanak ka gaya man, Maxine. Ha? Apay nga da ka dito eh. Pumanaw ka dito eh. Oray sininaan akon. Adalat tamat karbangak iti anak ta. Ha? Anak? Anyat kaya ta sa ulay ito yung lalaki, Maxine? Ulbud day ta lalaki. Di na mo ti bagbagan na. Agbala day ta. Di mo patpat yan. Putot ko timpas ngayon ni Maxine. Nabayagan nagdin na kami iti lugar mi. Ngam idi aginawan, pimanaw, ta nauman kanyak. Anya? Abangan nagparpar bulay ti sarita na di alala kay anak kaw. Saan, tatang? Tayong pakita na kanyak na iti pamaniknek. Kan iso, ti karupropa timpas nga ni Maxine. Anya? Anya ngay ita? Apay nga may na nagbabae ka anak kaw. Kat masikog pa'y gaya main. Diya ka mo masikog ni Maxine, tatang. Lino konak na diya babae. Ay, kanya ngay, nalawan kan. Kunam nga giwaras kay tipulay. Ngam saan mo't gaya managtaod kin ka. Pag nakmam na ita, napasamak kin ka. Narigat ngamin ti mangluka o ta, narigat ti makarma anak kaw. Sa pagpampanunutam na ita. Apay nga da ka. Umayak agid daw iti pamakawan mo, Tommy. Sorry, no naaramid ko ti kastiyay. Barbie. Pagbababawi ak tinaramid ko. Nakulapan ti panunot ko. Nakasaganak amang sulnit iti nagpasulak. Pangasim at awatin na ko mamanan. Promise, diya ko na ulitin tinaramid ko. Sana kas ka rin ti mamakawan. Sige. Ipagpagapok iti anak ta. Takanayon na ka sa pulan. Kanayon ngagsangit no malagip na ka. Masyanakan ko na. Iso nga la, awatan ka manan. Basta takdaram ti karim. One, promise, Tommy. Nay, apay ngagbakbakwar ka, Tommy. Masikugak, Barbie. Sigurado ka? Wan, nakarga anak. Nalipatak tinagtumar iti sigod at tumtumarak ididimtang ka. Allah, kasano nga rutay tan. Jakmat kayat na marigatan kang agsikong. Ala, sana balen. At daditan, ipatagtada ito ita anak takot nga roda. Mala, di ka madanagan. Taramidak matya amin nakabaala ka mang tulong ken ka. Tapno saan ka unay amarigatan. Hoy na, nakaragrag sakak, Tommy. Aysa, si Mang Petgaya manipod abroad di gayem mo. Nagkita kayaw? Asino agayim ko, tatang? Ni Melay Gayim ko day jayon. Nagka-eskwilahan kami la iti elementarya kan high school. Ngam saan ko agayim. Kat kanayon kay ba't ngagkuyog iday? Kanayon kay di balay da. Uno saan? Iso ti kanayon nga umay di ti balay. No daw okasyon di ti lugar tayaw. Da kayo akanayon ti agkuy-kuyog iday. Idi saan itan? Apay, anda ka ni saan yaw ang nagkinaawatan? Anda basol lakin ka, unaw. Tsak kaya tikas jak klase ti tao. Palangguan, kan feeling back nang. Ha? Palangguad aya? Kat saan may
nagsingpet tupay. Napakumbaba ni Milay. Kan may sa talaga matabak nang tabimak nang idinag-abroad. Dakkel nga may disuldo na di abroad kas caregiver. Kas tama tagwarwara sa damag di ti lugar tayaw. Anya tamo yung ay. Amang ano at illegal nga aramid na ijabron, iso nga imado ti kwartana. Apay aya akasta ka. Gayem mo pa imot nga rod di Ay, saan ko tao. nga rudan na gayam, day, jay, talimastugan. Kung namulan na sino kabaknangan nun, nakaraman labasit, limastugan, masurona. Agparti tayo nanang. Taayaban tayo dagiti kalugaran tayo. Takailiw kunti makibanding kadakwada. May kuwan na anak ko, mayat day ta na panunot mo tanay. Adaw timang damdamag kan ka. Basta makita dak, sikat isang kadamag da. Mailiw da siguro kan ka ah. Kailiw kumat nga ro din dagiti kalugaran tayo nanang. Nang ro na dagiti gagayim ko. Inak man gayam pa siya rin ni ay sa agayim ko na madamdama. Kumusta nga tamat tanday jay? Saan ko nga min a friend iti FB? Nay, apay ngay asaan mo a friend kat gayem mo nga road. Friend ko mat ti amok idi. Ngamjak man amo. Tasaan mat itan. Anya, Makikita yu ka din ni Aisa nanang. Anya trabaho na itan ngay. awan samit. Addan salay jay balay da. Di marumrumwar no kwa. Anya? Kat sayang ti inadal na no saan nga trabaho. Nakapasansapay iti board exam. Wen nga rod mapmapanan ti tawan. Narigat to na ma-employ day dyan o bumakit. Alangarod ta sarong karaktuman day di agayim ko, nanang. Aysa, adda ni Melay di tabalkon. Damdamagan na ka. Kan adda chocolate ngay gam na. Anya, umay lagpasikat day ta. Di ol alaan ti chocolate nga itad na. Kasla tay lagbibisin launay na awatan nyo. Ngam sayang ano jak alaan. Sapay nagdakkel. Ay, basta di ol alaan. Itad na ka nang pada na saan na nakaadal. Feeling mo day ta babae mo. Tuwan nga rod Ngam nagadumot ti alahas na anak ko. Madlaw abim maknangan jay gayim mo. Wana, iso nga imay tao may naipasikat dagi nga alahas na. Ibagayo ta na sakit ti ulok. Nakaturog ko na yung. Anya, Awan laganas ko makisarita dita. Amok to mga lang umay nakpasikatan. Nalalay nga mo lang misua. Idagis eskwela kami pay. Siyak timang pakpakupyakan ko na edi. Pasang awa amin na grado na. Kan may sa, nakaadalak nga misungay, awan na ilupas na. Nagpatinggala iti second year college. ay wuna niya. Ay wuna. Nangat-ngato ka mo lang misua. Saan nagaputabimak na ang nakakundi palastugan. Tanangat nga tumot lang nga adayo ti adal ko nga miso. Dagiti lapada ka di adal ti kayat ko ka inistorya. Ay, sayang. Kunak no makaistoryak ti gayim ko. Kailiw ko nga minan kat. Nasakit nga min ti ulo na. Isa pasensya ka na. Ala, sana balin na nabitang. Agsubli ang tulangan no maminsan. Aywan, umay kay to ijay balay inton bigat. Tagluto kami iti pagsasangwan tayo. Apay, asino ti ag-birthday. Awan na. Kayat mila ti agpakan. Takailiw kayon ang makabanding akakalugarak. Kanwan gayam. Ibati kon to'y chocolate para kada kayo, nana. Ay, sana, balasan ko. Masayang lang day tatani. Awan, timang mangan iti chocolate kada kami atalo. Ha? Apay? Bawal, nana? Wan nga rod, may parit kada kami nga agasawa. Kandi mo kayat ni Aisa. Tadadada lang ipon na. Agsakit tingipon na numangan iti kakasta. Iso nga agyaman aklaangan, balasan ko. Agasam day jay akin na palangguad na ngay anak ko. Awan nag-birthday ngam agpaskanda ka no. Makita yu ti kasta akin na pasikat na. Agraramanda. Nakaigamdala iti basita kwarta ngam limas tugdan. Kas dala nakaraman nga niya. Kat mapan ka? Saan? Itanyaga po.
Agbibisina kaya? Oray siyak, jak mapan. Taday tanto man nagpapaapal taramiden dan. Apay, pagsarsaritaan nyo dito nga agina. Tawre la gumayad na kita bibigyong agis istorya. Anyat liblibyan niyaw. Damelay abalik bayan na. Agasum dayta. Agpaskanda nga oray awan met ag birthday. Di kayo kat agyaman, da para mananda kayo ti katas ti sweldo na ija abroad. Kaya't dangarun ba't agparaman? Kasjay ati mayat. Amuna ti agiparanawd. Mapantayo kitday. Ta siguradong agiwaras iti pasarabo manipod abroad da dyan. Kas kalagbibisin mo talaklakayan. Makadamag kalat libre amakan, alisto ka mapan. Di katiyaw awis dangaraw. Di kayo kit mapanay. Mapantayo kitday. Saan kami nga umay kini Aisa? Apay ngay. Agraraman mo da jamelay. Nakaigamla bas iti tinawadwad a kwarta. Kung namalan asino akabaknangan nun. Ta kundi party pa yun. Talaga nagkitid, di pa nagpampanunot na. Ay, kasjay sa talaga tawan nagadalan na. Agraraman abumaknang. Nay, apay kasta ti panagsasaom kat gayem mo na ijay. Di yuman sang kauling nga ibagaday tagayam-gayam. Dagiti lapada ka di adal kan nalaing tigagayam ko tatang. Agraraman tumulaang dayjay kawan na ilupas na kurso. Jak pagan ano akadwa? Ha? Nangato ti standard ko. Ammo yumot adi adalak. Di adal kang agpaiso ang istambay ka mag. Awan mo trabaho manakaw. Sayang tinlepas mo ata di mo mati-apply. At least degree holder ak. Oray sa dino ti papanak at dalata kanyak ti inadal ko. Kandi kay kadagdanag. Makasapulak to'y tinapinta sa trabaho. Dakdakkel to nga amang ti sweldo nga may tiday jamilay. Bitang bakit? Nakaturo kan? Saan pa'y? Nakamulaga takpay. Apay aya. Pampanunutek ngamin timbagbaga di anak ta. Madlaw anak ti sakit tinakam na itigayim na. Kat limas tugmet nga minen. Tatunggal agawid, agparte. Napasikat launay. Saan na pa nagpasikat ti kasjay? Kaya't nalati agiparano di ti kwartana. May siya ka may imbis ako rektaram jay anak ta iti madinga ibagbagana. Saan ta paspasuro tamad? Katagpay sumo nga dagiti bagbagana. May samot jay inana nga agraraman. Na-pride nga min ti anak ta. Di na siguro maaklaw na napimpintasan ti biyag di gayim na nga misaw. Nangruna kat sana nakalpas iti kolehiyo ni Melay. Ang napintasan ti biyag na. Anda pa hindi gosunan. Kentalon nagitilugan na. E din to tajay anak ta anak kaadal. May sala nga istambay. Di na siguro maaklon na ita. Sasawam mo't alaklakayan. No siya kamay sa kat napatpatag ti kinalaing ngam ti kinabaknang. Di oray man nakabakbaknang ka no nakapoy mo ti ulom. Awan serbina. Nalalaing mo't nga dayo di anak ta ngam day di amelay. Imalakan niya kanalaing. No talaga analaing. Naipakat na kuman at inadal na. Ngam saan mat? Pagturayan na mo't ngamin ti kinangato ti pride na. Talaga kit di a high pride ni Aisa. Sika ti malaan na. Agpada kayo anangato ti pride na. Mangan kayo laang tataldo. Agmay-may sa kayon samot. Ayan da na nabitang kan ay sa agayim ko ngay. Ay kwa, ada ka no, aramiden na, balasang ka. Iswa, saklangan ti may. Ay, kasta aya. Kunak no makaumay da. Sapay kailiw kun ang makainistorya ni Aisa. Kat naimbag ka din ti sakit ti ulo na. Ay, awan, mayaten balasang ka. Sige, tasarong karak tumanan. Aywan, di kay pa'y agaw-awid numalpas kayo amangan na. Taada pa'y itid ko kada kayo, tata. Dagiti dilata ti itid ko kada kayo. Kan sabsabon, kas kada toothpaste, tabawal sama ti chocolate kada kayo. Anya bawal.
Saan balasang kao, mabalin? Awan, ti bawal ka na kamay. Ay nakit no paborito na nanam abitang kan tigay mo ani ay sa ti chocolate. Nagrawot na ti kakasta. Ha? Kunak man no maiparit. Saan? Paborito nagjagi na ti chocolate. Sayang, di kay imay di ta balay damilay bakit? Makita mo na tayo. Ha? Dolyar samot dayta. Wen, inikanak iti dolyar ni Milay. Inikan na amin a senior citizen. Nawad-wad mo na ito yun $20 ko naman. Apay akong di itad iti kwarta. Apay, aglup-lupyas launa yan ay ati kwartada, takun di itad da. Amangan mat no inutang na dagita nga inwarwaras na, tapno agparang lang ado ti kwartada. Kwarta na na kita, uy. Nakalamat at talaga ti sweldo na iya abroad. Kan nagistorya ito'y kanyak. Ano, ti sideline na. Iso nga, ano ti pagsweldoan na. Anyat sideline na ngay, agker-ker-ker iti inuduro. Sa bagay na, tasaan mo't anak kagradwar iti koleyo. O, naimat ti kasta pa nagsasaumon bitang. Madlaw-launay nga daapalyo kan ni Milay. Apal ngay bagbagamat. Pagan anong nga apalan jay awan adal na ngay. Ay na, dayto iti tandaan Aldo. Napimpintas to nga amang tibiyag ti anak ta. Tanakalpas iti panagadal na. Ado, tinapintas nga oportunidad nga agur uray kan kuana iti masakbayan. Ay sa, pakitaan man mo't dagiti kalugaran tayo. Di mo ipalubos ang napimpintas ti panagbiag jay awan adal na agayim mo ngamsika. Wan, di ka demandanagan ta umadani na mapasamak dayta. Apay, adan inaplaya matrabaho. Wan nanang, agpatulong ak iti agar-aram kanyak. Addang amin agar-aram kanyak ngam jak kurso nada. Jay ibagbaga na at trabaho ti pagintirisak. Anya trabaho ngay. Agbalinak ka no nga assistant na. Katdakkel ka no ti sweldo. Ay katala, gambata mo na nako. Bareng day tamutin ti pagbaknangam. Uy, Aisa, si kamot gayam ti masabat ko. Big-big-bigan ka itay, tanakamas ka ngamin. Ni, si kamagaya Melay. Ala, kumusta kan? Kailiw kan gayam. Ay, sususus din nakarakupan tanagatling utak. Nagbanglo kan tupay. Ala, umay ka tayong tamangan. Ilibre ka. Ay, agdardarasak mo't Melay. Adda nga min ilaklakad ko tagaplaya kiti dakkel a kumpanya. Katdakkel to ti sweldo ki Jay. Ay, kasta aya. Ala nga rod, inton maminsana. Sige, panawan kan. Anyat pampanunutem Melay. Kaslada na unaga pampanunutem. Jay gayam ko ananang. Ni Aisa, mas daawak taapay akil na at atimam na'y kanyak agayam na. Apay aya. Nagsabat kami ngamin itay ijay ili. Katkas na unay apa nangarakop ko kan kwa na. Ngamkas laawan iiliwan na kanyak. Nakunana pa'y kit di ang agdardaras. Taadda ka no asikaswan na. Ngam saan nga umdas day arason nanang. Talaga asabali tinadlaw ko kan kwa na. Timam na itipan nakisarsarita na kanyak. Akas lakit din adda nakabasulak kan kwa na ajak amu. Ay, di na siguro maaklo na napintasan ti biyag mo, iso akas jay. Mapelo siguro, ta syempre, iso adi adal, saan abimaknang. Angam sika asi kanyar college lat na ilepas na, napintasan ti biyag mo, adun ti business mo. Tangamen, nasingpet ka, anak ko. Pinagbalin ko ngamin nga inspirasyon ti kinarigat ti panagbiag tayo idinanang. Iso ang nagpursigi ak ang nagtrabaho. Ngam pakabasulak ka din no pumintas ti biyag ko. Umdas ka din day taapangguraan ti gayam ko kanyak nanang. Nangato ti pride gayam mo, iso abaybay amon. Sana balay, ta saan mo't lang nga iso ti gayam mo. Adupay mo dagiti gagayam mo, saan?
Wen matket di ngem madilang amin tiriknak nanang. Ang amuray no kasta, pakita amlat tayo tinasayaat Di ka agpapaapektar kang kuha na anak ko. Wen ananang, iso na lang ang tagsubli akmanan ije abroad. Ngem di kampay nagsarita na imbag itigayam ko. Di mo pilitan, no talaga di nakayat. Tatipod nung agayam, saan maibasar iti kinabaknang. Wano kinakurapay. No di kat no kasano kayong agtinulaw kan agsinakit. Dayta titandaanam, anak ko. Wow! Nagpintas mo tanda ito yung apartment? Asino ti kadwang agna dito'y lindon? Siyak Aisa. Kunak man no adda balay mo? Adda, ngam kadwaan ka pala dito eh. Tama nga no, mabutang kang agmay-maysa. Maikawa ka talaga no awan kadwak dito eh. Kaano nga ron di pa nagrugik ngagtrabaho nga eh. Sana narumbang agtrabaho ka. Ha? Ni? Kunak man no ko na mapagbalinan na nga assistant mo. Saan na masapol? Tadyak kaya't ngagbanog ka. Di ka matanagan. Tasyak timang bayad iti abang mo dito eh. Kan binulan nga ikan ka iti kwartam. Ha? Tiyan mo dagiti dadakkel ko. Dakkel ti sweldok dito eh. Nawadwad dated ko akwartaken ka iti binulan. Basta, ayaten nak. Anya? Yak. Makaparugit mo't dito a tao. Awan apulos sumgar adut-dut ko kenkwana. Tawan mo't ka itso-itsura na. Kaslaburangan. Oh, apa yan nagbigat ti panangkitam kanyak. Kaya't kadi asawan na ita in love kamutan kanyak. Ha? Ay, kwa. Oh, ato iti kwarta. Pau ita mo nagiti dadakal mo. Ala. Ay, makamuditan. Uray ta do magayam kwartana. Basta jak agpasikog. Tadyak kayat nga umala ti rupa na itagbalintong anak ko. Imawagan jay anak mo kan ka. No, ayan nan. No, nakatrabaho mo't laangan. Wen, nagsweldo nga ron pa yan. Anya, nagbiitan. Kapkapan na pala, nagsweldo adagosan. Kas jay da ka nung agpasweldo iti kumpanya nga yan na. Sige tarumwarak, inak irwar ti impaw it na asweldo na. Ingkarim ano aklunan ka, itad mo amin nakidawag kan kalindon. Apay, anyat kayat mo ay sa my love. Isuro nakman nga agmaneho, tay gatangan nakitilugan ko. Apay lang. Kat adak lang arudan a driver mo. Kan adamat to'y lugan tang aramatan ta. Tapno daw sarak nga agawid ijay lugar mi no kas dya makauawid ha. Ay saan? Ang mga no madisgrasya ka. Nang runa kat long drive. Naringkat na awan ka duwang magbiyahe. No makaawid ka. Ibagam taagawid ta adwa. Ha? Ay sanan. Saan tapay lang nga agaw-awid lindon. Kababain, no makita da ijay lugar mi. Saan mo tagwapo? Ang mga nuyawan dalaang ijay. I-add friend kon jay lastog agayim ko. Tapakita ak mamad. Saan lang nga iso tagpalpalastog iti social media. Agipusak mamad. Agtugawak kampay iti driver city logan mi kan nilindon. Tapno kampay siyak tagman maneho. Pakita ak man day di amelay. Ang jak iposti rupa day di alindon. Saan mo ta presentable di rupa na? Saan kami ngagbagay? Napintasak ngam kas di titsura tinubyaw. Oho, orew awan. Di kwarta na lang ti kinayat ko kang kwana. Oh, at ti kwartam my love. Wow, agyaman na, Lindon. Nagadumatan. Pau itam nagiti dadakal mo ah. Ay, saanan? Orno nga klangan tititad mo. Tanwagawi dak sa akong to idaykan. Ala ah,
Makamuka, my love. Di mo't awan trabaho mita. Inta mag-shopping. Ha? Ka? Kasla masadutak mo't arumwar. Alan italaang mo't. Adda ngamin kayat ko agatangan. Jak ngamin amo ti turturungag dito ang mga lumapukawak. Alang aron, agrumot kan. Tas sa pulak di kalugong kan shades ko. Anya, nalulam mag-shades ka. Pangdagdag pugi At datan dito restaurant. Ikatemon at maskan shades mo. Kasano ang makapangan ka no nakamas kamot. Kan kasano ang makitam ti ka ng ngay no nakashades ka. Kunak tumot ngamin nga i-take out talangan ti kananta. Mabisinak nga roden. Mangantakit di dito yun. Nasapulan ka matlangan, lindon ang mapairo. Ha? Amelia? Apay nga da ka dito Pangasim, di ka agis kang talo dito Ay, Lindon, asin no day ta babae? Apay, di mo ang mga dasawa ti kadkadwang alalaki? Siya ti asawa na. Kat nabayagan asap-sapulan kayo. Adda na kaibaga kan inted na tiladawan nyo kanya. Iso nga amok asikat ikabit to'y asawa. Anya? Amelia, anya ka kadi. Agawid kan pangasim. Arsab kakit di talaga. Uray sa dino a lugar ti pakaidistinuam. At dalat na babaeng Lindon. Katsi kamot a babae. Garatigit kamot Tiro ba ka na ko? May kanlindo. Agawitan. Kamusaan. Mga yabak iti pulis dito Sige, sige. Agawid na nga roden. Umay kan. Apay ngay. Pinanawanak mo ta ni Lindon. Binaybayanak dito yan. Sapay jak ka mo ti turturungak dito Awanan pa hindi siya. Linuko na ka. Ay na, si kamot gaya man ako. Apaya di mo imbaga nga agawid ka gaya man. Ay, Ala, sumrag ka. Apay ngay akas ta tila nga masimangpat. Kan, tarupam, kasla na sugat. Diyak ko nagsubli di syudad nanang. Sayang lang. Tadyak nayawi di urnong ko akwartak. Diyak mat ngamin amo ti turturong akijay. Anyat ibagbagam, di ka maawata nanak ko. Ay, kinapuno na. Sana ka nagtrabaho. Ngamada na boyfriend ko abak nang. Inururnong ko tinintad na akwartak. Nawadwad mo to na day jay ngam. Diyak ko nagsubli ti dagusmi tamabuto nga kiti asawa na. Anya, asawa? Saan abaro? Saan? Ngam okay lang. Awan na sakit tabakrang ko, tadyak mo't inayat na jay lalaki. Anya, Jay kwarta ti sayangak lang unay nanang. Nay, apay ngagbakbakwar ka, Aisa. Kagap po kay jay klinik tatang. Kat masikugak mo't gayam. Anya, alakit kasano nga ron tan. Diyak kaya tagsikog tatang. Diyak kaya ti may babain. Kandiyak kaya't arumo pa iti ama na dahito Sana gwapo ti ama ti sikog ko. Ay, nagloko kan. O yawan pa tinakaalaami ti sikog mo. Kan awan mabalin mo, tadaditan. Anyalangan nga ti sawan dagiti tao kanyak. Ay, katnuan yaman ti mangag mo, akseptaram Talaga kasta. Anya nga kat inaramid mo, mait. Sangwam atan yaman nga ibunga na ita nga inaramid mo, anak ka.